So don atum te. Ano thengpi adim nangleng-etlo yo. First time lo. Arlo lutlo de, esi an ta charju longle pen na. So, adim along an bang nangleng-etlo mati am. Ha, angso. Seta hadak an jui dam bang hedi, isi pen bang he. Subscribe tha de. Bo, ko puja chesopik bo. Dak lo kang. Bo. Yo, la nelitum puja he. La ta lo, ekdom chesopik anlo. Pu bang lo plot te, apai lo, la bang. So, hello family. Good morning. Angton anta adap me kardom de family. Lapen ma family, ne non bang konatsi dai ma mate konatsi kedo ma pulo tangte he. Non bang ha Diphu duni, Taralangso he. Pura explore po de, mane hini bang he explore detpo. Angton ta nangpaklang pon-etpo de lasi. So stay connect angpen ma family. Non bang ke nelitum kedamlo lapen ha bus an chonghong kok cholo. Arleng lo pulo tangte yo. Arleng dopik yo. Lapu ta lo yo. So don atum te, non abang ke a bus an kanghong cholo de ho. Lapen hedi chonghong ding lo na a bus an le de. Lapen so stay connect ente to nangpaklang pon-etpo angton ta de ho. Non alomso nang Hojai leng lapu. So don atum stay connect de ho angton ta. Okay, don atum te Hojai an avelang yo, non abang nang ale. Labang lo tangte, amek kejang ponlok lang de ho, nonsi. Mo hala dak bang amek jang un-e thu, de. So, don atum, non abang ke, ano thengpi he, nangleng-etlo de, nangpaklangpo. Cho lakai ho. No thengpi lapen yo. Pu hem asor lo pulo tangte. Ha. Hala he. Ha gari nai chethapo he. Araki lo to. Ho. Neta yo. Lapu ya han chebat choklo. So, don atum, stay connect. Bang tum leng-etlo. Leng-etlo ma aphi tum he. Yo. Dah, donang de. Arleng dopik, guys. Adim along an bang nangleng-etlo mati amat non bang yo. Ladak ha bus pa-o along si hedi kedolang la amat. Pu hem asor abang lo pulo tangte aphu arting so li tho la bang. Ne hem anta kepu pulo he, mane hadak an nangdun un-e te nangdun ri pu ya le he. Lasi just ta nangdun juilo non abang e yo. Jata chinine detlo. Lapen he rong isi netum abang bang e arleng dopik pu ya. Lapen adim le he aduk ke-ong yo. Po mar helo. Neke plaster tin thu kok bang e plaster ali. Aduk dopik an. So don atum te stay connect de ho angton ta. So. So, don atum te, non abang hedi. Yo la, halo sai pachethap ta. Lason ta do, dak abang interesting oh. So, don atum te, non abang la hedi. La no thengpi adim nangleng-etlo yo. First time lo de, ladak ke kevang ha, bihek pen la hedi, nanglang longle pen an la. So, don atum te, nangdunbom de ho. Arni vang ateng lilo non abang ke nangpaklang pon-etpo. So don atum stay connect de angton ta. Yo, lahelo. Ne bihek pen non first lo kevanglo. No thengpi pulo tangte first time lo kevang long de. Oh bhai ke langme he, langmepik ne hala pu pen nangpaklangpo de. Hapu da. Dunbom. Arlo lutlo de. Lapu ake sa lapen. Yo, esi an ta charju longle pen na. So, don atum. Lapen yo, arleng dopik yo, lapulo pulo tangte. Paklang pon-et po de, lahai pon he angton ta. Ne si arjulong, ne arjulongle ne ho de. Ne ning dok nai abang hedi, non la lo yo. Lapu abang labang ahok ateng, mane lasi ning dokpik anlo laso abostu abang he. Lasi non abang ke angsong ta arlu damde lang, jo lake ho angsong pulo tangte arleng dopik lang. So don atum mistake anek lasi. Netum ta non angsong arlu dampo pulo. So don atum, la puja ke balloon lahai ta nam-etlo yo. Yo. Da, puja angsong. Angsong karlulo de ho. Angsong karlulo yo, angsong karlulo. Oh bhai, amazing. Langme tara. Yo. Oh. Arlo ke lutlo, arlo ke lutlo de. Ko-an lo ne kangtui de, non si first lo, langdunpo de ho. No, thank you. Dah, dah, silakan. Go, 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 Puja, go. Dah, silakan. Okay, angsong an abang eh jat-et pen. Yo, lapu abang eh. Kopi a-statue lo ne labang hedi. Langmeset le ining dopik anlo yo. La Puja ta kelang longlo. Yo, langmepik an. Angsong ako dothulang, ingtui thulang ja ho. Oh, lake. So, don atum mente lapu le nangdodun bom de. Nangpaklang pon bompo nanglitum aphanta. To. Angsong arlu dam ma ho, Puja? Bo, angsong arlu dam ma? Oh. Dam ho. So, don atum, non abang ke kejui longlo lapen. Yo, yo, ya, anu vet lo yo. Jinso meme lo so sat bi he. Langtha. Don atum yo. Lahelo. Jinso meme di. So, don atum te non abang angsong arlu dun lang de ho. Arleng ke-ong he. So, don atum, atovar abang hini bak le selam del son de thik po pulo lahu. Pumar lo. Oh. Non e karlu pen kesun pen amat he di. Siksak dak lo. Lalo, don atum jo. Lapu an ta step do la. Ha, angsong. Seta hadak an ni jui dam abang he di. Isi pen abang he kaphere meme he. Dokok aya. Lasi angsong si abang he. Dak angsong si abang damdelo. Moi, apa ja? Moi. Angsong apirthe an. Pulote lason helo. Pipine aphule si he kukrai yo dak abang ke. Yo. A view point abang eh ladak pen nangpaklangpo de ho. Langmepik an. So don atum de nangpaklangpo. Lang-ik tha. So, don atum, non abang eh, arum isun thupo pu ya lo, dak angsong sita nangsun-et jat-etlo. Lapen jo. La puja abang arum sunse lang tho, lasi. Yo, lik lak tai lo.